Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua kembali dengan saya, Ismail Kelana RS, yang menulis sejarah adat Luak Nan Tigo, menggali dari kato pusako. Sebelum saya membacakan tulisan saya, terlebih dahulu saya ucapkan kepada sanak, semoga selalu sehat walafiat dan tak kurang suatu apa, dan selalu sukses dalam karir dan cita-cita. Dan jangan lupa di-subscribe agar sanak selalu mendapatkan tulisan sejarah adat yang saya tulis dengan berkesinambungan. Didulang sadulang lai, pandulang ameh timbago. Diulang saulang lai, manggali sejarah adat Luak Nan Tigo. Dalam hal ini, saya akan membacakan tulisan saya, yaitu Adat Datuak Parapatiah Nan Sabatang. Kemudian dikenal dengan adat Kelarasan Bodi Caniago. Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah Nan Sabatang dalam menegakkan dan menanam gelar pusako adat Datuak Gondik Awang ini memulainya dengan menguraikan dan menyampaikan adat yang sudah beliau buat, yaitu, satu, kato pusako adat, nan dipacik arek, nan diganggam taguah di adek Datuak Parapatiah Nan Sabatang. Junjungannya, Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah Nan Sabatang, yaitu, barajo ka mufakat, bapucuak nan manjulai, baurek nan manjangko, baradaik sapanjang jalannyo, bacupak sapanjang batuangnyo, adaik nan balingkaran, pusako nan bahiliran, cupaknyo nan bakaribehan, putuih tali buliah diuleh, putuih suto uleh jo banang, banang lah jadi suto pulo. Lah abih anau dalam rimbo, sampiah lah jadi anau pulo, namun suri ditanam juo. Tagantuang basangkutan, jojaknyo tingga di nan banyak. Hukumnyo dibulek nan sagiliang, lah bulek baru digolongkan. Dua, datuak atau pangulu di adek Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah Nan Sabatang mamakai kato mufakat, tuah sakato, cilako basilang. Adat pangulu samo godang, indak batinggi barondahan, bapucuak nan manjulai, baurek nan manjangko, duduaknyo sahamparan, togaknyo sapamatang, datanyo balantai papan, haluinyo badindiang comin. Jonjang naiaknyo sapanjang adat. Kamanakan saparentah mamak, mamak saparentah datuak, datuak saparentah mufakat, mufakat saparentah aluah jo patuik, patuik sasuai dengan mungkin. Atau, kamanakan barajo ka mamak, mamak barajo ka datuak, datuak barajo ka mufakat, mufakat barajo ka nan bana, bana badiri sandirinyo. Nan bacupak, nan bagantang, nan babari babalabeh, bamain cadiak candokio, baarif babijaksano, babudi jo bahaso. Satitiak aia dalam pinang, sinan bamain ikan rayo, tangiang-ngiang di udaro, takilek-kilek di lautan, alah tantu pantau jo badanyo. Apolah nan rajo di nagari, aluah jo patuik nan dipakai. Rumah basondi batu, adaik basondi aluah jo patuik, jo mungkin jadi rajo. Janjang turunnyo, dari kabulatan kato mufakat, ditabuahkan ka urang banyak di medan nan bapaneh. Managakkan dan mananam datuak atau pangulu di adat Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah Nan Sabatang, yaitu, bulek aia karano pambuluah, bulek kato karano mufakat, bapucuak nan manjulai, baurek nan manjangko, iyolah pangulu samo godang. Artinyo, Bapamuncak ka mufakat, baurang gadang ka bulatan. Kato pusako adatnyo, yaitu, tuah godang balegaran, tuah pusako basalinan, tuahnyo di nan sakato, cilakonyo di nan basilang. Artinyo, tuah godang balegaran, tuah pusako basalinan. Menurut hukum alam, di atas dunia ini tidak ada yang kekal. Semua kebesaran atau jabatan harus bergeler. Pusako atau kekayaan harus berpindah tangan dari generasi tua kepada generasi muda. Tuahnyo di nan sakato, cilakonyo di nan basilang. Yaitu, untuk mengerjakan sesuatu, kalau kita sudah seia dan sekata, maka pekerjaan itu akan mudah dilaksanakan. Tapi, kalau kita bersilang pendapat dan tidak mendapat kesepakatan, maka apa pun yang akan dikerjakan tidak akan berhasil dengan baik. Itulah beberapa adat yang dibuat oleh Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah Nan Sabatang. Sesudah Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah Nan Sabatang menguraikan dan menyampaikan mengenai adat yang beliau buat itu, Sutan Paduko Basa Datuak Katumangguangan dan Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah Nan Sabatang memberitahukan kepada para datuak-datuak yang menghadiri penegakan dan penanaman gelar pusako adat datuak itu. Pertama, karena pemerintahan adat Dusun Tuo tidak mungkin dipimpin oleh dua orang. Walaupun sekarang beliau-beliau masih bisa menjalankan kepemimpinan pemerintahan adat di Dusun Tuo. Bagaimana kalau beliau-beliau ini sudah tiada lagi atau meninggal dunia? Di kemudian hari tentu akan digantikan oleh generasi-generasi berikutnya. Tentu akan menimbulkan perselisihan dan akan bermuara kepada perpecahan. Akan sia-sialah jerih payah beliau-beliau itu yang sudah membuat adat dengan semua peraturannya. Kedua, untuk mempercepat pelaksanaan manaruko luak-luak di Luak Nan Tigo. Sebab Sutan Paduko Basa Datuak Katumangguangan dan para pengikutnya akan lebih bebas dan leluasa untuk memperluas luak-luak yang akan ditaruko yang berpusat di Sungai Tarab. Begitu juga dengan Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah Nan Sabatang dengan para pengikutnya akan lebih bebas dan leluasa untuk memperluas luak-luak yang akan ditaruko. Sebab luak-luak yang berada di Luak Nan Tigo masih berbentuk rimba raya. Untuk berhubungan satu luak dengan luaknya yang lain akan memakan waktu yang lama sekali. Tiga, agar supaya para datuak dan para penduduk mempunyai pilihan sebelum mengambil keputusan atau demokrasi. Satu, para datuak dan para penduduk bisa memilih adat yang dibuat oleh Sutan Paduko Basa Datuak Katumangguangan yang berpusat di Sungai Tarab. Dua, para datuak dan para penduduk bisa memilih adat yang dibuat oleh Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah Nan Sabatang yang berpusat di Dusun Tuo Limo Kaum. Ketiga, para datuak dan para penduduk bisa memilih dan menyatukan kedua adat itu. Adat yang dibuat Sutan Paduko Basa Datuak Katumangguangan dengan adat yang dibuat Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah Nan Sabatang. Dengan disampaikannya alasan atau pijakan mengenai hal tersebut, agar para datuak yang sudah ditegakkan dan ditanam terlebih dahulu, dan para penduduk tidak menafsirkan salah tentang perbedaan dan persamaan antara adat yang dibuat oleh Sutan Paduko Basa Datuak Katumangguangan dengan adat yang dibuat oleh Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah Nan Sabatang. Inilah yang disebut saarah batuka jalan, sakandang tidak sabau, saiyo batuka sabuik, Bagisia duduak maurak selo, bakisa di lapiak nan saholai. Bajalan togak maayun langkah, balega di tanah nan sabingka. Bapisah di nan lahia, basatu di nan batin. Kemudian, kata-kata ini manjadi kato pusako adat. Karena sudah ada kejadian perbedaan dan persamaan antara Sutan Paduko Basa Datuak Katumanggungan dan Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah nan Sabatang manganai adat yang beliau buat untuk mewujudkan luak nan tigo. Sesudah menguraikan adat pusako yang dibuat oleh Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah nan Sabatang dengan segala penjelasannya, Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah nan Sabatang kemudian menjelaskan aturan induk adat yang 22 buah sebagai pegangan untuk para datuak di Luak Nan Tigo untuk menjalankan tugas peran seorang datuak dalam membimbing anak, kamanakan, dan para penduduk, serta untuk menjaga luaknya masing-masing. Aturan induk adat yang 22 buah. Satu, adaik nan ompek. A, adaik nan sabana adaik. B, adaik nan diadaikkan. C, adaik nan taradaik. D, adaik istiadaik. Adaik istiadaik. Dua, kato nan ampek. A, kato pusako. B, kato dahulu, kato batopati. C, kato kudian, kato bacari. D, kato mupakaik. Katiga, nagori nan ompek. A, taratak. B, dusun. C, koto. D, nagari. Ampat, undang nan ompek. A, undang luak. B, undang koto atau nagari. C, undang dalam nagari. D, undang 20. Lima, hukum nan ompek. A, hukum lamo. B, hukum manggamo. C, hukum basamo. D, hukum bakarano. Keenam, cupak nan duo. A, cupak usali. B, cupak buatan. Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah nan Sabatang sasudah mangurai dan manjalaskan manganai aturan induk adat yang 22 buah. Kemudian dilanjutkan dengan kato pasambahan makan dan minum dalam paralekan larak lereng mamatai kabau oleh para datuak yang lain, jawek bajawek, antara para datuak sipangka dengan para datuak sialek. Kato pusako adatnyo, maurak salopeh ponek, bakato salopeh makan. Sasudah salasai makan dan minum dengan sagala kato pasambahan, kalap dunie Datuak Seri Maharajo Nego-Nego, berdua dengan Mambang Sutan Datuak Suri Dirajo, manguraikan kato pusako adat, riwayat parjalanan sajarah rajo, dan kato pusako adat, riwayat parjalanan sajarah adat. Mulai dari riwayat hidup Rajo Sri Maharajo Dirajo dan rombongannya, terus kepada mulai dirancangnya adat di atas puncak Gunung Marapi, dan sampai kepada menegakkan dan menanam gelar pusako adat Datuak Gondik Awang, Datuak Bandaro Kuniang. Dilanjutkan dengan meminum aia nan sataguak, aia karih pusako balungkuak, dari cerek pusako Simunda Monti yang memimpin meminum aia nan sataguak itu adalah Mambang Sutan Datuak Suri Dirajo. Tujuan dari meminum aia nan sataguak adalah dengan maksud aia yang diminum itu oleh Gondik Awang akan mangalir ke segenap penjuru pembuluh darah dalam tubuh, seperti tertuang dalam kato pusako adat. Pandingin kapalo sadang angek, panawa hati dalam rusuah. Manjala aka di nan joniah, bapaham hati di nan torang. Kemudian, Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah nan Sabatang memimpin menghimbaukan gelar pusako adat Datuak kepada Gondik Awang. kato pusako adat. Nan samiang indak bagisia, nan sajarih indak bakisa, nan satitiak indak kan hilang, nan sabarih indak kan lupo, nan indak ragu dek banyak, nan indak lupo dek lamo, nan indak lokang dek paneh, nan indak lapuak dek ujan, nan diasak indak kan layua, nan dibubuik indak kan mati. Putiah kapeh dapek dicaliak, putiah hati bakaadaan. Asa gala pusako adat Datuak nan bagilia, ditanam Datuak nan partamo di dalam kaum nan sasuku. Asa harato pusako tinggi nan ditolong, ditaruko sawah jo parak, tambilang bosi manyudahi. Ketek disabuikkan namo Gandi Awang, godang dihimbaukan gala Datuak Bandaro Kuniang. Adek lah samo dipakai, limbago lah samo dituang, kabau lah samo dibantai, dagiang lah samo dilapa, tanduak lah samo digantuang, tulang lah samo ditanam, darah lah samo dikacau, kuah lah samo diminum, gulai lah samo dimakan, duduak lah sahamparan, togak lah sapamatang, bakato lah sahilia, bajalan lah samudiak. Kok patah tumbuah, kok hilang baganti. Godang bagiliah pusako ditolong. Godang bagiliah ka nan mudo, pusako tinggi bakisah ka nan topek. Godang bagiliah nan indak amuah hilang, barih nan indak amuah pupui, aluih nan indak amuah putuih. Kemudian, Jatang Sutan Balun Datuak Parpatiah nan sabatang malilitkan sahelai kain hitam yang disebut deta bakatak di kepala Gondi Awang sebagai tanda bahwa Gondi Awang sudah resmi memakai gelar pusako adat Datuak, yaitu Datuak Bandaro Kuniang. Jatang Sutan Balun Datuak Parpatiah nan sabatang menurunkan atau mewariskan karih pusako Datuak dan tungkek pusako adat kepada Gondi Awang Datuak Bandaro Kuniang. Kemudian dilanjutkan dengan mengucapkan sumpah sati Datuak dan mengucapkan songsi Datuak oleh Datuak Bandaro Kuniang sebagai tanggung jawab beliau sebagai Datuak untuk memakai dan menjalankan adat beserta dengan semua peraturannya. Mengucapkan sumpah sati Datuak dan mengucapkan songsi itu dipimpin oleh Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah nan sabatang. Sumpah sati Datuak. Satu, bakato bana. Dua, babuek baiak. Tiga, mahukum adie. Itulah tiga buah sumpah sati seorang datuak. Dilanjutkan mengucapkan sanksi bila datuak malanggar sumpah sati datuak. Satu, di siko sumpah sati datuak mangko balaku. Di siko sanksi mangko mangonai, dimakan biso kewi. Dua, ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tongah digirek kumbang. Tiga, dikutuak dek Rajo Sri Maharajo Dirajo, dikutuak dek Datuak Katumanggungan, dikutuak dek Datuak Parapatiah nan sabatang. Kemudian dilanjutkan pitatah petitih kato pasambahan paminum kuah. Sesudah selesai minum kuah dengan semua pitatah petitih kato pasambahannya, Jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah nan sabatang manambah satu peraturan adat lagi, yaitu menghimbaukan gala mudo kepada anak laki-laki orang sekaum yang sesuku. Itulah mengenai adat Datuak Parapatiah nan sabatang. Di kemudian hari, lebih dikenal dengan nama adat Kelarasan Bodi Caniago. Demikianlah akhir kata saya ucapkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.